kamba kuti amayi apakati pa 100 ndinso 531 amamwalira, zomwe akuti ndi zoposa mfundo za World Health Organization kuti amayi omwalira kamba ka uchembere asamapitirire 70 pa 100,000 aliwonse. Ndipo mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi College of Health Sciences Mary Chinkhata ayamikira bungwe la Global Fund kamba kotengapo gawo pa maphunziro a anamwino komanso azamba. Mavuto amene ma graduates amene wawa akuthandizira ku madera a midzi ndi ambiri kwambiri, maka kumbali ya ubereki wa azimayi ndiso ana amene akubadwa, chifukwa chokuti anthu amene wawa timaphunzitsa kukathandiza azimayi kwawo komwe kumene amakhala pa village. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe akupindula ndi thandizo la Global Fund ndi Archangel Mwanga, yemwe wayamikira bungwe la Global Fund kamba kozipereka pa maphunziro ake. Ndikunena pano amatipira fees zomwe zinali zinthu zovuta kuti kwa makolo anga sakanakwanitsa kuti nditire fees. Ndizilalizo mwina namangokhala kumudzi koma ife Global Fund amatipira fees ndakutiphoketsera moyo. Komanso tikapita ku sukulu amatipira accommodation kumene kuja timangokhala maulera amatipira nda Global Fund. Bungwe la Global Fund lidayamba kuthandiza dziko la Malawi mchaka cha 2004 pa ntchito yothana ndi mavuto a zaumoyo monga TB, HIV mwazina. Trust Office, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu Monica Simwaka wati nkofunika kuti adindo adziwaganizira anthu aulumali pa ntchito za mtukula pa khomo ndi zina zomwe boma likupereka. Asimwaka amalankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano okambirana za mavuto omwe anthu aulumali akukumana nawo ndi kupeza mayankho ake. Bungwe la Hope for People with Disabilities in Mzuzu ndi lomwe linakonza zokambiranazi. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulo. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Mzuzu Monica Simwaka wati anthu aulumali akufunika kuwalemekeza komanso kuwathandizira kupyolera mu ntchito zina za boma monga mtukula pa khomo. Asimwaka atinso ndi zokhumudwitsa kuti nyumba zambiri zikumangidwabe posaganizira anthu aulumali ngakhale pali lamulo. Chotero iwo apempha nyumba ya malamulo m'dziko muno kuti iwunikenso lamuloli pa zakamangidwe ka nyumba. Of course ndi vuto lalikulu kwambiri kuno ku Malawi chifukwa chinthu ichi samachipanga recognize ayi. Ndi ambiri ma building akumangidwa ndi ambiri koma samayikapo kunena kuti taganizira anzathu aulumali samayikamo ayi. Ndeti mangokhanga anthu anapanga relax kumangomanga koma chitakhala kuti chapitidwa parliament chakhazikisidwa ngati lamulo ndi kuti malamulo chitha kugwira ntchito kuti at least munthu akakhala ndi project plan yake icha akuyena kuti ayikemo ndithu ndi a plan aja asapange approve chinthu chija ngati sanayikemo ndi kuti chizigwira ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Hope Dam a Felix Nyirenda wati cholinga cha zokambiranazi ndi kuti adindo apeze mfundo zochepetsera mavuto pakati pa anthu aulumali. Cholinga cha msonkhano umenewu kwambiri chinali chonena kuti tinaona kuti pali magaps ambiri in terms of ma issues ya disability kuti akuyenda bwanji. Ndi tinabweresa maofisi osiyanasiyana ndi audindo osiyanasiyana kuti tikambirane kuti kupita chitsogolo tingathandize bwanji ntchito za ulumali kupita patsogolo, munthu wa ulumali angapindule bwanji. Ndipo wapampando wa gulu la Chinyamata la Mzuzu Youth Caucus Gomeziani Gondwe wati wakhutira ndi ntchito zomwe bungwe la Hope Dam likugwira maka poteteza ufulu wa Chinyamata omwe ali ndi ulumali. Hope Dam ikupanga ntchito yotamandika kwambiri in as far as chigolo cha Chinyamata is concerned, maka amenities ndi malumali osiyanasiyana. Basically ababa timakamba nkhani yonena kuti chitukuko kuno ku Mzuzu chizikomera aliyense. For instance, akamati kubwera ma social cash transfers anthu a disability asipangana benefit. We've noted nena kuti ambiri amasiyidwa. So we want to understand kuti amasiyidwa chifukwa chani. Bungwe la Hope Dam lakali kugwisa ntchito adindo osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu komanso madera ozungulira pofuna kuonetsetsa kuti ufulu wa anthu aulumali ukutetezedwa. Kampani ya Green Gold yati alimi akuyenera kulimbikira kugwiritsa ntchito manyowa omwe ndotsika mtengo kuti adzitha kukolola zochuluka. Mkulu wa kampani Aluse Kwapata
ati kugwiritsa ntchito zipangizo zotsika mtengo kuthandiza alimi kuti adzipeza phindu lochuluka. Akwapata anena izi pomwe MBC inafika pa munda wawo wachitsanzo wa Green Gold ku Lilongwe. Gracious Banda ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Green Gold Aluse Kwapata ati fetereza wa manyowa umathandiza kubwezeretsa chonde mu nthaka komanso ndi otsika mtengo poyerekeza ndi fetereza wa makono. Akwapata anatsindika kuti alimi akuyenera kutsatira ndondomekoyi kuti azipeza phindu lochuluka. Iwo ati kugwiritsa ntchito fetereza wa manyowa ndi njira imodzi yothandizira kuthetsa njala pomwe dziko likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Alimi ayenera kudziwa kuti nthawi yodalira amafetereza ochokera kunja yatha. Chifukwa choti fetereza uyu akugwiritsa ntchito zinthu zochokera m'Malawi muno, zopangidwa m'Malawi muno kuti nthaka yathu ilongosoke. Malingana ndi panopa kuti nthaka yathu ya ku Malawi inaguga motheratu. Kampani ya Green Gold imapanga fetereza wa manyowa ndipo ikufuna kufikira alimi omwe akulephera kugula fetereza wa makono. Malinga ndi kampaniyi, thumba limodzi la fetereza wa manyowa litha kugwiritsidwa ntchito pa munda wapafupifupi ekala imodzi. Mu nkhani za masewero zokonzekera zonse za mwambo okhazikitsa chikho cha mpira wa basketball cha ndalama zokwana 45 miliyoni kwacha cha ligi ya Northern Zone Basketball zili mchimake. Malinga ndi wapampando wa ligi Yeremia Chihana Junior wati chikhochi chalandira thandizo la ndalama kuchokera kwa injiniya Vitumbiko Mumba. Zambiri mulipoti la Rudoviko Nyirenda. Kwa nthawi yayitali matimu a mchigawo chakumpoto akhala asakuchita bwino pa mipikisano ya masewero a ugode basketball kamba kosowa chilimbikitso pa masewerowa zomwe zimachititsa achinyamata kubwerera mbuyo. Koma pano izi zikhala mbiri yakale kamba kathandizo la ndalama zokwana 45 miliyoni kwacha zomwe apereka ndi injiniya Vitumbiko Mumba. Malingana ndi wapampando wa komiti yoyendetsa masewero a basketball mu chigawochi Yeremia Chihana Junior wati ndalamazi zomwe ziperekedwe kwa zaka zitatu ndi mbali yayikulu yothandiza kuti masewerowa apite patsogolo. Kutionese kuchepekedwa kwathu anaganizapo kuti awanso bwanji ndathandizeko kuti apiteko patsogolo. Kuona kuti pa basketball court pathu panalibe zinthu ziwiri zitatu ngati masandi and ningoti chipamaoneka bwinobwino ndipo zoti attracting ana ambiri. Mmodzi mwa aphunzitsi amasewero a basketball ku timu ya Piston Vitumbiko Kambwera wati izi ndi zomwe zikufunika potukula masewerowa mchigawochi. Kukhala kulimbirana kwambiri because mbuyo muti mati kamasewera takusewera ligi mapeza kuti muna palibe ndalama pangobwera zikho zokha koma apapa ndi kuti competition ipita anthu akamasewera mpira ujenera kuti tikudzoza tipezapo kenaka kimene azathu aja kamasewera amakhala kuti akuyang'ana zona kuti after tikamaliza kusewera zonsezi pali mphoto ina yake. Mmodzi mwa osewera ku timuyi Ajoero Nyirenda wati izi zithandiza kuti achinyamata apite patali ndi luso lawo. Utotipisa patali kwambiri chifukwa choti titokaso ndi masponsor amene atokhala mazaronerera topeza otapeza mpata opita ku national team titopeza otapezaso mpata oti kwasewera mayiko enaso mwina anthu akakhala kuti abwera kuzaronerera chifukwa cha ndalama yomwe yayikidwapoyo ndi kuti mpikisano okhala olimba ovutirapo. Mwambo okhazikitsa chikhochi uchitika lachisanu ndipo la Mulungu kudzakhala masewero apakati pa matimu a basketball pokhazikitsa chikhochi pa bwalo la masewero la Katoto Secondary School Basketball Ground. Pa bwalo la masewero la Katoto Secondary School. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndipo kupitiriza gawo la zamasewero, bungwe la Malawi National Council of Sports lalengeza kuti mwambo opereka mphoto wapachaka wa anthu omwe achita bwino pa nkhani zamasewero uchitika pa 28 February chaka chamawa mboma la Mangochi. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Blantyre wa pampando wa komiti yomwe ikukonza mwambo Limbani Matola wati chaka chino anthu akhala ndi mwayi ovotera omwe achita bwino zomwe ndi zoyamba kuchitika. Amatola akufotokoza. Tili ndi association opitirira 40 asankha anthu amene akuona kuti achita bwino mu gawo lina lililonse
tikuyekeza kochi kaya ndi player kaya ndi journalist asankha magawo onse 14 aja ama associations komanso malipota kapena atolankhani amene amapanga za sport asankhaso nawo aliyense sports journalist amene ali pansi pa Sports Writers Association asankhaso kategori ina iliyonse mmene iwo akuonera. Akatero imeneyo stage 1. Stage yachiwiri majaji gulu lina limenelo lachiwiri adzakhala pansi kuyang'ana kuti amene asankhidwawo ndi oyenereradi. Kenaka akabwerera ndi anthu atatu amene achita bwino mu kategori iliyonse. Anthu atatu amene aja ndi amene notsopano akapitidwe ku gulu amalawi avote nawo. Ifa amalawi amapita nawo mu stadium, amalawi amawerenga nawo news, amaona ma WhatsApp, amaona ma Facebook, amaona ma television ndi kumamvera pa wireless. Asankhano anthu atatu amene akuona kuti ndi opambana kwambiri mu kategori iliyonse ndi kukhala no mavoti. Kusiyana kwake nkotani. Awasi asankha poyambirira aja apereka max awo ato 70%. Pamene gulu kunjako apereka max 30%. Sirufuna kuti popeza anthu angokungana timu ina yake akungovotera munthu mmodzi kuti apitirire excellence. Chifukwa tikufuna kuti chinthuchi chioneketsedwe ukatswiri uoneke. Pomaliza nkhanizi tikumbutsanenso mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yakhutira ndi momwe bungwe la National Registration Bureau NRB likugwirira ntchito yake yosindikiza ziphaso za unzika. Bungwe la Non-Governmental Organizations Regulatory Authority ngora lapempha mabungwe onse omwe siyaboma mdziko muno kuti apereke malipoti azachuma mmene agwiritsira ntchito ndalama zawo chaka chino chisanathe. Ndipo mu nkhani za masewero zokonzekera zonse za mwambo okhazikitsa chikho cha mpira wa basketball cha ndalama zokwana 45 miliyoni kwacha cha ligi ya Northern Zone Basketball zili mchimake. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti. Tikufunirani mawa opambana.